Cholngah nia numei khat Jesun adamsah ven, sopite ho. Luke bung 13 chang 10 a pat a 17 ven. Kikhopna in a thu ahil pet ati hi Jerusalem a aum pet tina ahi. Hia chu numei khat aumin, kum 18 jen chetmo ahi. Atingbonga ama chama ding theilou ahi. Jesun amu phat in, numei, nachamona kona kilhetdoh nahitai, ati. Numei tina hi houbung aseina ahi. Atingbon jeh a Pathen hou theilou, chule Pathen nai theilou tina hi Adam a patna gaosap in ahiu chu aseina ahi. Kum 18 jen dammo nu hi Gentile te ahi. Jesu hi kum 12 chan ana um a kimu lou ahi. Bible ven, Luke bung 2 chang 42. Chuin ama kum 12 alhin kalchuh kut chonna ngaiyin Jerusalem a ache touvin, ama kum 30 in Jordan vadunga John khut a baptize achang tan ahi. Bible ven, Matthew bung 3 chang 13 a pat 16 ven, hetan ati. Gentile gam a kum 18 aum le, Juda gam a kum 12 akikop le, kum 30 alhin phat hin, huhhingna ding natoh ding alhin tah in, John khut a baptize ahung chang tan ahi. Hiche nikho chu Sabbath choldo ni ahi. Juda te vang aphun uve ti akimui. Jesun amaho jong Abraham son ahi ati. Juda te le Gentile te hi gamla tah a kikhen in ahiuve. Juda te hi Sabbath ni hi ana kiteppeh u ahin, hijeh a chu Gentile te jao theilou in ahiuva ahi. Tahsanna kona kilhetdoh ihitauve, gaosap chu kiladoh ahitai. Ni gup sung hi Gentile te dingin atumin angaiton, ni sagi ni hi Juda te ho din atumin abolin ahi. Eiho jong Pathen melchihna ikiteppeh u ahi jeh un, Juda ten eihon u ahi. Ahin, Jesun adou ho chu aphoh in ahile ajahcha tauve. Pathen in angai ho jouse hettheina pe cheh tan. Amen.